character assassination, also known as slander, or sa ato pang pinulungan, mga pagsulti ug batok sa usa ka tawo. Slander comes from the Greek word lashon, na buot ipasabot, to use the tongue to defame. Kung mayo kang defame, imuhang pakaulawan. Abuse, imuhang abusaran pinaagi sa pulong. Belittle, tamayo nimo, kaminusa nimo. Or blacken the character of another, or imuhang palagumon ang karakter sa usa ka tawo, ang kinaiya sa usa ka tawo. Kung ato ang sabton, ato ang tunan ang pulong sa Ginoo, unsa may gisulti sa mismong pulong sa Ginoo, mahitungod anang chismis or mga pagdaot.